Diyos maray na aga po mga tugang, ngunyan iyon enot na aldaw kan satong nobinaryo para sa satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, matindog po ang gabos. O Espiritu, o kaglalang sa puso mi mag-ero ka, ang biyaya mo sa mutawan, ang puso mi panuaman, ang puso mi panuaman, pararanga, para ampun, balaugan na langit nun, pagkamuot asin buhay, bilog niya mong idinudusay, bilog niya mong idinudusay. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pagsulsol nin kasalan, kagurangnan kong Hesukristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, sa imo ako may pagtubod, paglaom asin pagkamuot, nagsusulsol ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasala ko sa imo, may pagsarig sa imong pagkamaheherakon, nagmamaawat ako na daina magkakasala giraray sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima, nabuot kong umawon sa gabos na aldaw nin sa kong pagkabuhay, urog na ngunyan na ansa kong pagpamibi, sa kuya man na idinudulot sa iya bilang samo man na ina. Amen. Maluhod po. Pamibi sa pagpuon, maninigong gayong mamumuton na reyna asin ina niya mong Maria, an sa imong mahamiso na ngaran nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga asin nakakapatakot sa infyerno, sa pagmaawot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki sa pagwaras kan kapanuan in kaligtasan, kapalainan asin mga biyaya, an isinamno sa imo kan ipinangidam ka, mga biyaya na itinao sa imong orog kapalad na pagkabuhay, mga kadakulaan an isinamno sa imo nin makakamhan, tabangi kaming makapaghiras kan kapanuan mo, tabangi na matawan an naghehelang nin kaumayan, an nagmumundo kaalingan, asin an parakasala kapatawaran, sa imong pagkaina kami asin ang mga anghel nag-uugma, asin ang Santissima Trinidad pinagmumuraway. O Maria, samuyang ina, ika minasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento nin Eucharistia, sa imong mamurawayon na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi asin pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaumay kan samong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nagaarang ako nin udok sa buot sa imo, o mahal na ina, nagaarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso, tanganing matala ng God sa sakuyang puso, ining mga mahamison asin mahalagang tataramon,
Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. magpamibi kita ki Veren Maria sa pagpahayag kan mga tataramon nin pakimaherak, ipamibi niya toan, tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos siyaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babayi gabos, asin urog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Mamumuton kong ina sa gabos na panahon in sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na magin maninigo asin magin kasaro kan sa imong mamumuton na aki. Tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos siyaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babay gabos, asin urog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Agihan nin mga langit no na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi, an samong mga kasalan. Tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos siyaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babayi gabos, asin urog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami laban sa sugot kan samong mga kaiwal. Tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos siyaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babayi gabos, asin urog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan na aki ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos siyaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babayi gabos, asin urog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin samong pagkagadan, asin buksan para sa mo an mga tata nin langit. Tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos siyaon sa imo, pinaurog kakarahay sa babayi gabos, asin urog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, ipamibi mo kaming mga makasaalan ngunyan asin sa oras kan samong kagadanan. Amen. Pamibi ki Nuestra Señora de Peña Francia, hilingaman kami o maheherakon na ina, Virgen de Peña Francia, an sa imong mga mahamis na mga mata, asin kaheraki man kami na minadulok sa imo, panuanin pagsulsol, at tamanaan sa mong pamilya, katuod asin parasurog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gada na urog na itong nangangaiponin sa imong pagtabang. Sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan, antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayanan bilang sa imong mga devoto, na darakan dakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, suruga ang mga nakikimahera ki Kristo, tabangi ang mga maluya ang isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimaherakan ang gabos na klero, hari pagpabayai ang kababaihan na namumuot sa imo, mamate ang lugod ang sa imong pagtabang nin gabos na naguumaw sa imo, o inang Virgen de Peña Francia. Papagkanigoa o Virgen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kami ning kabagsikan sa pagkikipaglaban sa imong mga kaiwal.
enot na aldaw, halangkaw na reyna asin orog na namumutan na ina, an sa imong pagkaina gikan sa kabutan kan Diyos, binuot kan Diyos sa kainot-enot pa na ikamagin ina na mayong digta nin kasalan, sa kapakumbabaan nin buot nagngangayo-ngayo kami sa imo, na sa samuyang pagsarig sa imong pagkaina, matawan kami nin ilaw na maliwanagan kan orog karahay na ginikana nin samong kalag, an Ama, an mahal na Diyos na kaglalang, totoo mananggad na orog karahay kisa pagkamit kan mga karahayan sa kinaban, an paghira sa kamurawayan nin Diyos sa Santissima Trinidad. Tabangi kami, Reyna asin ina kan kabikulan, tanganing dai kami makasuhay sa malinig asin halangkaw na ginikanan nyamo. Daimi manlugod balsanin karatan an karahayan kan samuyang pagkatawon na nilalang nakabaing kan Diyos. May malinig na isip asin puso. Maglakaw lugod kami sa gibong kabanalan, tanganing makairas kami sa kamurawayan kan kaglalang, nin samuyang kalag asin man sa kamurawayan kan kagurangnan na sa Jesus, asin Espiritu Santo, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Amen. Dalit, O Birhen Mariang Mahal de Peña Francia ang ngaran, patrona nin kabikulan, ikaming sinasarigan. O Birhen Mariang mahal, di Peña Francia ang ngaran, patrona nin kabikulan, ikaming sinasarigan. Ikaan dinauman, urog na sinasarigan, sa pagkaabot na marahay, sa langit ka murawayan. Di mo kami pabayaan, digdi kay ning kinaban, kundi mo kami tabangan, daing marhay nakadadatnan. O Birhen Mariang mahal, di Peña Francia ang ngaran, patrona nin kabikulan, ikaming sinasarigan. Minaluhod kaming unyan, sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos kami ihagad, man tawad kan sa mong kasalan. Sa imo inang mahal, sa moyang hinagad man, nasa moyang kauyaman, gabos na mga kasalan. O Birhen
Peña Francian ngaran, patronanin kabikolan ikaming nasarigan. Hinanyo kaugmahan, an mga tingog pag-arang, bilog na kabikolan mga katuod mong anan. O mamumuto na ina, hinanyo nga kami baya, maludok ming pag-agha, ngitsi mong daraha. O Virgen Maria mahal, di Peña Francian ngaran, patronanin kabikolan ikaming nasarigan. Mauntok asin maghagad sa mahal na Diyos kan biyaya na bot makamtan sa tabang ni Virgen de Peña Francia. Matindog po ang gapos. O Maria, ipinangidamdaing kasalan, kami pamibian, amin nadulok si mo. O Maria, ipinangidamdaing kasalan, kami pamibian, amin nadulok si mo. O Maria, ipinangidamdaing kasalan, kami pamibian, amin nadulok si mo. Maluhod po para sa pagpamibi kan Orasyo Imperata. Pamibi laban sa bagyo asinibapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asinuli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, daimi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagasakit tuli kan samong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha,
Pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan, Miyerkules sa ika-23 na simana sa ordinaryong panahon, siring man sinisilibrar niya to ang memorial ni San Juan Crisostomo, obispo asin doktor kan simbahan. Isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Ubis and family, Hasmin Rakyon, Sherry Ann M. Araw, Edgar Madrid Limpin and family, Maria Isabel M. Yap and family, Mar Anthony Makasadja, para sa espesyal na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, sa espesyal na kagadan man dulot ni Mr. and Mrs. Rodel Borais, for guidance of the Holy Spirit to Monique D. Alvarado, dulot kan Alvarado family, for Lexter John T. Cabog to pass the 2024 bar exam, dulot ni Elvira and Ramon Cabog III, for the Seaman Board exam, dulot ni Hart Ronda and family, for passing the bar exam of Dick, dulot kan Aranas family, for passing the bar exam of Michelle, dulot kan St. Jude Parish family, para sa espesyal na kagadan petition to Our Lady of Peña Francia, dulot ni Emma Chan and family. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, sa kalag ni Leonora, dulot ni Maria Cecilia, sa kalag ni Evelyn, dulot kan Soriao family, sa kalag ni Sofio Sr., Magdalena, and Emelia, para sa kalag ni Pablo, Venus, Paul Erwin, dulot ni Edgar Madrid Limpin and family, sa kalag ni Monsignor Ralph, dulot kan Salazar Santua families, para sa death anniversary ni Francisco, and para sa gabos na kalag, dulot kan Baliktar family, sa kalag ni Maria, dulot ni Samson Penilia, para sa kalag ni Josefina and Fidencio, and sa kalag ni Pepanyo Jr., dulot ni Rene and Royce, para sa kalag ni Nenny Beth, dulot ni June and Lani Rico. Banwaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka na ba, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu.
Petsa 13, inian-enot na daw kan sa tuyang bisa novenaryo sa pag-andam niyato sa maabot na kafiestahan ni Ina, si Nuestra Señora de Peña Francia, digdi sa tuyang parokya sa Petsa 22. Sa aga po ng taman novenaryo ki San Padre Pio. Ngunyan na aldaw, Petsa 13, ginigiromdoman niya to ang memorial ni San Juan Crisostomo, sarong obispo, sinsaro kan mga 4 great doctors of the Eastern Church. Notado siya sa pagiging matibay na predikador. Kaya nga ni Chrysostom, ang bansag sa iya, ang ibig sabihin, golden mouthed. Matibay siyang magtaram. Pinagdepender niya kan panahon niya ang mga dukha. Naghingo man siyang mag-introducir nin reforma, lalong-lalo na sa mga kapadian. Kaya siya ang pinagkukonsiderar na patron kan mga preachers and kan lugar na kung saan siya naging obispo, iyo ang Constantinople. Ngunyan iyo ang sa presenteng Istanbul. So siya ang pinagkonsiderar na patron duman. Hagadon taman po ang sa iyang pamibi tabang. Tanganing kita siring sa iya, magamit man kan kagurangnan, ano sa tuyang mga kakayahan, para sa pagrukyaw, pagproklamar kan marhay na bareta. Makisumaro man po kita sa aldaw na ini, sa mga nagsaselebrar ngunyan kan sa indang kumpleanyo, lalong-lalo na ngunyan na bulan si Chates, kang nakaaging aldaw. Asin ngunyan na aldaw, si Tita Grace de los Santos, nagsaselebrar man kan sa iyang birthday. Asin may mga maabot pang birthday celebrations. Makisumaro kita sa inda sa pagpasalamat sa regalo nin buhay na itinao sa inda. Siring man, siring kan, permi ko pong sinasabi sa tuyang mga Santa Misa. Idulot na ining misa para sa mga intensyones, kan mga tao na padagos pong nagtatabang sa tuyang parokya, lalong-lalo na sa tuyang mga proyekto. Ngunyan, bidbidun na po mga tugangan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay na tabi kitang magsabi, nagkukumbisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tadagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, kusog nin mga naglalaom sa imo na nagbuot na si San Juan Crisostomo, obispo, magin bantog sa makangangalas na tibay sa pagtaram, asin sa pagsubok nin mga kahurasaan. Warasan sa mo namimibi kami na kaming tinukdoan kan sa iyang mga hulid, mapakusog sa paarog niya nin pusog na pagkamatinios. Uli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro,
kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Daiku ipinagpaabaw-abaw ang pagrukyaw kan ebanghelyo. Hulita ini sarong katungdan na kaipuhan gibuon ko. Herak man sako kung daiku irukyaw ang ebanghelyo. Kung ini ginigibo ko sa rugaring nabuot, may bayad ko ta na ako. Alagad inipirit na ginigibo ko, ini sarong misyon na ipinaniwala sa kuya. Aram nindo kung ano ang sakuyang balos. Ang balos, iyo ini. Nasa sakuyang pagrukyaw, ikadulot kong daing bayad, ang marhay na bareta, asin dainanggad, maghagad kung ano ang dapat ibayad sa ko, huli sa ebanghelyo. Kaya minsan nga ni ako ba kong uripon, nin si isay manataw. Alagad ako, nagpauripon sa gabos, tanganing urog na kadakol, ang sakong mabihag. Para sa mga maluya, ako naging maluya. Ako naging gabos na bagay para sa gabos na tao. Tanganing ang gabos sa kuyang ikaligtas. Ini gabos ginigibo ko huli sa ebanghelyo. Tanganing mahirasan ako kan sa iyang bendisyon. Dainindo aram na sa karera ang gabos nagdadalagan. Alagad ako saro sana sa nagkakamit kan premyo. Magdalagan kamo tanganing makamtanindo. Gabos na atleta naglilikay sa anuman na ikakaraot ninda, tangani sanang makamtan ang koronang natutunaw. Alagad kita ang koronang dai natutunaw. Kaya ako nagdadalagan bakong siring sa nagsusuntok sa duros. Kinakastigo asin pinapasuko ko ang sakong hawak, tibaad kun pagkapagrukyaw ko sa iba, ako mahiling na bakong maninigo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Makawiwilian sa imong eerokan kagurangnan, Diyos na makakamahan. Makawiwili an sa imong eerokan kagurangnan, Diyos na makakamhan. An sa kong kalag nagmamaot asin nagahanap kan mga eerokan nin kagurangnan. Ang puso ko asin laman nag-iiyak sa paghanap sa Diyos na buhay. Makawiwili an sa imong eerokan kagurangnan, Diyos na makakamhan. Ang dignos nakakakuan nin tugdunan, ang balinsayawan igwanin sa diring tagahan, para sa iyang mga siwo. Ang sa imong mga altar, o Diyos, nin mga hukbo, sa kuyang hade asin sa kuyang Diyos. Makawiwili an sa imong eerokan kagurangnan, Diyos na makakamhan. Paladan ang mga nag-eerok sa imong harong, sagkod lamang pag-uumawon kaninda. O Diyos, ikaan sa muyang kalasag, lilingya ang lalawgon kan sa imong linahidan. Makawiwili an sa imong eerokan kagurangnan, Diyos na makakamhan. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sinabi ni Jesus ining mga panghalimbawa. An buta, makakabit daw, nin kapwa buta. Dai daw sindang dua mahuhulog sa kalot. Ang disipulo bakong urog kadunong kisa maestro. Minsan ngani kung nakanood na, makakaarog sa maestro. Ta daw tam minamaanan mo an muta sa matahanin sa imong tugang, asin dai mo nahihiling
an pasagi isa sa imong mata. Paanong makasabi ka sa imong tugang, tugang halion kung una ang muta sa imong mata, kung dai mo nahihiling ang pasagi sa diri mong mata, para sa ginsagin. Hali ang una ang pasagi sa imong mata, dangan makakahiling ka nin malinaw, asin mahahali mo ang muta sa mata nin sa imong tugang. An marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Itap tagiraray an shoulder kang katait. Sabihon mo, salamat, tayaon ka. Day ka na paglamaw. Tulong, ano kapod kayo ni sa Tagalog? Talinghaga? Or kasabihan? And nadangog ta sa tuyang ebanghelyo. And sa paghilig ko, day ko naman kay puhan ining ipaliwanag sa indong extensively. Ta malinaw man ang mensahe po kay ini. Gari man sa na sinumada siya duman sa nabasa ko man na kasabihan sa Latin na nagsasabi, Nemo dat quod non habet. Sige daw, mag-irinche kita, o magrelatin kita. Nemo dat quod non habet. Ang simple translation kayan sa English, you cannot give what you do not have. You cannot share what you do not see. Yan. Kaya sabi kan kagurangnan enot, sinabi niya digdi sa iyang mga disipulos, an buta makakakabit daw nin kapwa buta, dai daw sindang dua mahuhulog sa kalot. Imagine kung an sarong buta, makabit nin kapwa buta, parehas yan madadapa. Parehas yan mahuhulog sa manhole. It's not so much about physical blindness that our Lord is talking about digdi sa tuyang ebanghelyo, kundi itong pagiging ignorante kan lambang saro sa tuya sa iya, ang pagkukulang nin tawo sa pagkamidbid ki Kristo. Kaya paano mo mananggad ihira si Kristo sa iba kung mayo ka manin personal na relasyon, personal na pagkamidbid sa iya. Kaya daita makakabit an sa tuyang kapwa para ni ki Kristo kung kita mismo daita midbid si Kristo. Nemo dat quod non habet. And saro kan mga paagi na itinatauman sa tuya kan sa tong ebanghelyo ining talinghaga sa ultimong parte. Yan. We must do some introspection. Hilinguntaan sa tuya mismong sa diri bago ta ihira si Kristo sa iba, kaipuhan na hilinguntaman sa tuyang sa diri kung ano ang sa tuyang pangangaipong rektifikaron asin pakarayon. Bago niya to hingwahon na pakarayon ang buhay kan mga tao sa palibot niya to. Kaya anong sinabi niya? Tugang, halion kung naan muta sa imong mata. Kung dai mo nahihiling, an pasagi sa sadiri mong mata, paano mo halion an muta sa mata kan iba? Ang tendensya ta kaya daa, permi kitang pasiring duman, paluwas, madali kitang magkundinar sa iba. Kaya ko minsan madali mag-judge sa satuyang kapwa, na daitang na tihali man so mga bagay na nakakaulang sa to, tanganing mabidbidan tanggayo, mapararom ang personal na relasyon niya to sa mahal na Diyos. Kaya, ang pinaka-basic is, before you can possibly and effectively share Christ to others, kaipuhan na, paghurup-hurupan mo mungo na, an sa imong buhay. Yan. Madali untang mahiling ana sa palibuta. Gusto tang ayuson ang buhay kan kinapan.
bustutang maayos ang buhay kang nasyon. Yan. Kaya interesado kitang maraykan mga nangyayari ngunyan na investigasyon sa Senado. Yan. Pero basically what we should focus on, ito mo nang sa tuyang pamilya. Ipakiaraman ta su buhay kang iba, su sa tuyang pamilya, su sa tuya mismong sa diri, may mga bagay na dapat kitang ayuson. Sabi nga ni kayan, magigibo ta iyan, digdi sa tahaw na kasabihan. Kung kita mag-adal ngo na sa satuyang maestro. Sisay an satuyang maestro, an satuyang kagurangan. Kaya sabi niya baga, daing disipulo na pwedeng makalabaw na maging mas madunong kaysa sa iyang maestro. Daing surugoon na pwedeng mas maging halangkaw sa iyang amo. So, ibig sabihin, nagngangaipo ini sa tuya nin kapakumbabaan na akoon, nakaipuhan ta ang tabang kan sa tuyang kagurangnan, kaipuhan ta na hilingon an sa tuyang mga kaluyahan, we must be humble enough to accept our frailties, our weaknesses, tanganing mas makatrabaho an sa tuyang kagurangnan sa tuyang buhay. Kitang mga disipulos kan sa tuyang kagurangnan. Of course, sometimes, arog sa muyang mga padi, diakono, sometimes we reap praises from people who are grateful and proud of our services and achievements. It's good to feel. Halimbawa, may ginibo ka sa parokya, may mga tawong naugma, may mga tawong nag-uumaw sa imo. Halimbawa, nakatao kanin magayo na mensay, may mga tawong maumaw sa imo. Pero mas importante po sa gabos, to possess that humility, to always ask ourselves, does our life and ministry lead people to Christ? Na iyon sa tuyang pinaka maestro, na iyon sa tuyang paratukdo. So sana hagadon yato sa tuyang kagurangnan na magikitang bako mga blind guides imbes makabita ang lambang saro para nisa sa iya enot sa paghali kan mga pasagi asin kaulangan tanganing kita personalmente makarani sa iya asin tanganing kitang maging epektibong tagapaggiya kan sa tuyang kapwa pasiring sa kagurangnan. Amen. Sa ngaran ka na ba? Kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, ang sakripisyo na talingkas na idinudulot sa pagrumdom kay San Juan Crisostomo, magpagayagaya sa imo, ta kaming hinuhulitan niya
sarabay na nag-uumaw na magdulot man sa imo kan bilog ming buhay. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, huli ta sa fiesta ni San Juan Crisostomo, pinapaugma mong gayuan sa imong simbahan na pinapakusog, kan panalminganin maki Diyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramon, na inaharubay asin inaantabayan, kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaiba, kan kadakul-dakul na angheles asin santos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos, na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. kagurangnan ni kadagadan banal, murabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang, namimipi kami pamanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kad sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya nasa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini, ang sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang paggagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwan, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo, mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kay Espiritu Santo. Girumdum kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bidog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Sirikpan, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Girumduman man yato sa espesyal na pagi itong mga miyembros kan sa tuyang familia na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Pamibin yato ang kapahingaloan kan sa indang mga kalag. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay ragi kami gabos na mimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin kabos na santos, kay bahan si San Juan Crisostomo, nakaintupan na kapag gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki, mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen.
Unyan, natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos doon, nakaugalian, nangangahas po kitang magsabi, Ama niya mo, ngayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang sa mong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muya ngunyan, sin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na napatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa ibong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahanat kan maugmang paglao, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladad kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako kung maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. An makakapano, an panugang pamana na hinihidaw min sa kuyang dukhang puso.
Mamibi kita. O Diyos na may herakon, warasa daan mga misteryo na sabong inako sa pagrubdom kisan Juan Crisostomo. Magparigon sa mo sa imong pagkamuot, asin maghimo na kami magin mga maimbod na para pahayag kan sa imong katotoohan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. So kunyan pong aldaw, Petsa 13, iyo po ang traslasyon. Ang pagbalyo kan, imahin kan Divino Rostro, paghali po sa Basilika, pasiring duman sa Cathedral. So, kung daiman po kamo makakaduman, dahil nga nita mauranon, dahil kamong panahon, o an sa tuya pong an Radyo Veritas Legazpi, an istasyon kan sa tuyang diocese, tigko-cover po ang gabos na aktibidad kan Peña Francia. Magpuon ngunyan na traslasyon, mapuon po ang coverage at siya na alas 12. Nainot na sa traslasyon digdi sa Legazpi. Ito na. Magpuon pong alas 12 hanggang alas 5 nin hapon. Asin sa Petsa 22 man, sa fluvial procession, igwaman po kita ng coverage. So hanapon lang po dito sa AM, 1008 kHz, ang Radyo Veritas, Legazpi. Sa FM, 94.7, Spirit FM. Asin makukuaman ini sa DCTV Channel 2, sa tuyang mga TV. Yan. Tig-promote ko na sa station. This is the only diocesan radio station. May radyo asin TV kita. Then siyempre, mahihiling nindo yan sa tuyang Facebook, ang Radyo Veritas Legazpi. So, nganing makasubaybay po kita kan mga nangyayari duman ngunyan sa Naga. Asin, makapamibi kitang gayo, mantang nagpupuon man kita ngunyan kan sa tuyang Misa Novenario kiina. So, salamat po sa Indo. Happy birthday, Giraray, sa mga nagbe-birthday. Tes, sarong bulan po ining selebrasyon. Yeah. Asin sa mga yaon diglingon niya, nagsaselebrat kan sa indang anibersaryo as in birthday. Inahagad ko man po ang pamibi nindo para sa sakuyang tugang na nagtitake mo niyan kang bar exams. Asin sa mga gabos na nagtitake kang bar exams, sabayan taman sila sa satuya pong mga pamibi. Salamat po sa mga naglingkod, sa ginagalangan na sakristan. Salamat po kay Reverend Teng. Thank you sa lector, commentator, mass collector, sa satuyang choir. Thank you very much as in mga mass sponsors. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa intercession ni San Juan Crisostomo, as in Nuestra Señora de Peña Francia, bendisyon ang lugod kamo gabos, kan Diyos na mamubuton, as in maherakon, anama, an aki, as in an Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, magdanay ka mo sa pagkamot kay Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Celebrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción, patrona del Bicol, gran madre de Dios, se siempre la reina en nuestra región, patrona del Bicol, gran madre de Dios, se siempre la reina en nuestra región. Viva la Virgen! ¡Viva! Viva la Virgen! ¡Viva! Viva la Virgen! ¡Viva! Salamat po. Have a nice day ahead.